Den nak magiah kang nak. Google lah kalah, alien lah kalah. Sia ado lawan main teka-teki lah kah? Sia, sia? Ah, yo, si Anas. Anas. Apo tu? Halo. Halo. Ah, di ma, Mas? Biasa, baru siap buka puasa. Eh, ndak kalua? Hah? Ndak kalua dah? Ni, ma rancak yo. Oh, Empong di ma kini? Tampek biaso. Ah, di tu limo dah kalua. Ah, den danga santiang main takok taki, ah. Indak juo. Ah, cubo ang kalahan lah, ado lah. Manang patang lawan Google manang, lawan alien manang. Ah, kini den nak lawan ang lah lai. Weh, ado lah, dang. Jadi caliak manangnyo, ha? Ha. Ha, dia teruk dek lah. Ah, dia den tunggu ang deh. Ah, dia jangan dah lah. Jan lamo-lamo. Eh, indak ah. Ah, lah. Ah, waalaikumsalam. Oh, assalamualaikum. Ah. Dilawannyo. Kok bisa nyo beko, berarti nyo iyo hebat. Kok kalah nyo beko, berarti ndak ado deh carito sajo dah. Emang paja lamo bana. Aku, apa? Ah, kau cubo coba. Lamo nang? Hah? Lamo nang? Banyak nak makan deh, kanyang nak paruik itu, kau saya lalu. Ha. Cirik. Hah? Cirik. Hehe, biaso nabuang. Ah, nabuang. Den dapek carito ang santiang nah main teka-teki, ah. Eh, ndak mah ka dapek saketek, eh. Jadi lah manguasai ang teka-teki ko mah ndak? Teka-teki ko. Jadi lah saketek tapi banyak. Ah, jadi ko iyo batua. Main teka-teki agak banyak. Takok den, den tukang agiah tanyo, ang tukang jawek, banyak. Ah, di cubo lu. Ah, iyo, jadilah. Tu jan payah nah, paruik dah kanyang nah. Ado lo bungan tu. Ado lah. Baa kapalo ndak kurang anu eh. Kurang masuak, banyak bana makan ni. Oh, betul. Ah, ado lah. Ko ado takok-taki je. Ah. Tunggu dulu. Tunggu dulu deh. Ah. Ah, pocong-pocong a nan disukai dek amak-amak, dang? Pocong. Pocong a nan nyo sukoi dek amak-amak? Kalau bahaso Indonesianyo, pocong apa yang disukai ibu-ibu? Ah. Pocong sukai ibu-ibu. Kok takok, dang. Kok takok, dang, mako den agiah ang rokok sabatang. Rokok sabatang. Ah, ciek pertanyaan rokok sabatang lah. Ciek lo. Ah, kok dak jawek, dang, kok ang agiah rokok sabatang lah. Nanti. Ah, apalah. Pocong-pocong apa yang disukai mak-mak? Pocong. Pocong saku-saku. Ado lah pocong saku-saku, pocong tu babungkuih yo kabek. Ya kan ado saku-saku ya itu ya, ya. Di ma ado pocong saku-saku? Di dalam latak celana dalam. Ndak ado tangannyo kabek. Ndak ado pocong tu pakai saku dah. Ndak pakai saku-saku. Ndak. Ha, latak ni. Ada ATM-nya di sini, ya. Ndak ada, ndak ada. Ada. Ah, salah. Salah jawaban saya. Rokok sabatang lah manunggu. Rokok sabatang. Ambiak rokok sabatang lah. Ini jawek lah lo. Tapi sudah saya kecekkan tadi kan. Saya nggak tahu. Ah, yang benarnyo pocongan harga. Pocongan harga. Ah, kan disukai di induak tu. Ah, balanjonyo, ado potongan ah, nyo bali ah. Ah, berarti ang kalah, rokok satang. Rokok satang, rokok satang, rokok satang. Sampai lah, ado mungkin suka. Ah, banyak rokok kini ah. Tak ado rokok lu. Ah, lah. Etong se, sinan lu. Etong se lu. Ah, satang lu. Ini ndak kabih rokok deh kau lah. Lah kan lah banyak rokok deh. Ayo, sungguah. Eh, banyak, eh. Nan kaduo. Lai, kecak. Di Solok, ang paliang hebat jago, paliang jago teka-teki surang. Yang kedua lah. Nah, ini. Ah, Sensiang ah. Ko Sensiang ah. Oh, Sensiang. Ya. Pandai Sensiang. Hah? Pandai Sensiang. Manang lah ko ni. Ko di kampuang ko deh, nah, Sensiang ko. Ada bebek 10 ekor. 10 ekor. Ah. 10 ekor ah. Ekor ni. Bebek tu ciek nah. Ya. Dikali dua. Dikali dua. Ah, dikali dua. Ah, lah, ingek ya. Ada bebek 10 ekor. Dikali dua. Jadi berapa bebeknya? Ah, 10 ekor. 10 ekor. Ah, dikali dua. Ah, berapa bebeknya? Bisa lah cari ape, catat. Ah, carilah, cari lo. Kalkulator ni ndak pandai. Ayo, carilah. Tapi yang hebat, main takok-takok. Hai. Ah, untuk kawan-kawan nan manonton, sahabat-sahabat nan manonton, ah, kalau tahu jawabannyo sabalum si Anas manjawek, ah, tulih di komentar yo. Hai. Ah, iyo, dak ado nan mangala dah, dah. 10 ah. Bebek 10 itiak dikali duo. Kali duo. Ha. Ah, siko 20 ah, caknyo. Eh, salah. Rokok sabatang lai. Yang batua tu, lapan. Lapan. Ha. Baa kok lapan? Dikali. Bapiak bahaso Indonesia tadi. Dikali tu ditabek. Ah, lapan nanyo. Ah, duo batang lo. Batang. Ciek lai. Makannyo marokok kek sahur keh. Lai lawan. Eh, deh, deh. Ah, ciek lai lah. Jadi kok kan. Kecil deh. Deh. Kau nak agak payah dan cari anak lai. Ah, apa? Ado limo urang. Gadang-gadang badan, eh. Ah, limo urang gadang-gadang. Limo urang gadang-gadang. Ah, bajalan pakai payuang ketek ciek. Eh, payuang ketek ciek. Ah, anehnyo, ndak basah dek ujan dah. Basah dek ujan. Ah, baa kok ndak basahnyo dek ujan? Ayo, tigo batang. Basah dek ujan. Ah, ndak basah dek ujan dah. Eh, banyak bana makan tadi, nak lupo dah. Ah, basah dek ujan deh. Basah dek ujan dah. Salah. Jawek, jawek. Dek badannyo gadang, nah, tu nan basah dek ujan nan bawah tu deh. Ah, salah. Ari ndak ujan dah. Eh. Ari paneh garang. Eh. Tu ndak basah dek ujan, eh? Ndak basah dek ujan dah. Lah, tigo batang lah. Tigo batang. Ciek lai. Ciek lai, ha? Eh, lawan lai. Ah, ciek lai. Wah, ciek lai. Ko soal tukang. Kuli bangunan. Tukang. Kuli bangunan. Heeh. Tukang apo nan bisa mambuek rumah 70 buah dalam samalam? 70 buah, eh, 70 buah dalam samalam. 70 buah dalam satu malam. Ha, tukang apo yo? Tukang. Tukang. Tukang a nan bisa mambuek rumah 70 buah dalam samalam. Eh, ma ado. Bisa ado lah. 70 buah rumah, ma talok eh nah. Ah, tukang surangnyo. Tukang surangnyo. Eh. Tukang a, eh. Ah. Angek dingin. Ah, angek-angek lu kan, angek. Ah, angek dingin, angek dingin. Tukang lalihai nah. Tukang lalihai salah. Hah? Tukang tipu. Eh, ndeh lah pai lah, rokok dah ciek lai. Tukang tipu. Baru bisa buek rumah 70 buah samalam. Eh. Oh iyo, apo yang antah rokok eh, dek hari. Ciek lai lah, lah, lah. Ndak punyo baliak rokok dah, dak? Iyo, iyo, baliak rokok dah. Ah, ciek lai lah. Belum, pikia lo. Oh, habih ni. Ah, kuah. Ah. Kalau bungo tu kan harum, nak. Iya. Ah, bungo kan yo cari urang, nak. Kini ado bungo, kalau awak tagak atau duduak di bawah bungo tu mati. Bungo tu mati. Ah, bungo apo yo? Nan duduak bawah bungo tu. Mati. Mati. Sia nan duduak di bawah bungo tu mati. Bungo gadang. Baa mati, ya? Yo, bungo gadang tu nyimpik bawah tu mati urang. Eh, ndak ado, ado bungonyo tagak ajo nyo di ateh. Awak bawah duduak. Bungo gadang. Ndak ado, dah salah. Rokok satang lai lah. Nak dia manang lah. Nah, ndak salah jaweknyo. Bungo teratai. Mako bungo teratai? Nyo dalam aia. Awak di bawah mati, ya. Alah, ciek lai lah. Ciek lai. Ndak lah, ndak ado rokok kan untuak dia tungko kan, ha? Ciek lai lah. Habih deh rokok ni. Ciek lai lah. Ah, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia? Ya. Eh, baca dulu kan. Bis apa yang rodanya tiga? Ah, bis tu buat apo kah? Bis kan gadang tu. Ya. Ah, tapi ko bis ado nan roda tigo. Bis apa yang rodanya tiga? Rodanya tiga, ya? Ya. Aku yang ngeceknyo dah. Bis. Nah, kini kan urang mudik pakai bis. Nah, bis apa yang rodanya tiga? Bis yang rodanya tiga. Nah, siapa tahu? Yang nonton ada yang tahu? Bis. Bis rodanya tigo. Capeklah. Ngek ringin. Ah, iya. Bis terbaru. Ah, salah. Bis terbaru yang keluar tigo ban. Salah. Iya, di bis tiga, ya, di tiga ban. Salah. Bisa bemo, bisa bajai. Eh, tiga. Bisa bemo, bisa bajai. Tu lina bana. Salah lagi. Lawan, alah limo an, botang. Tu nak buat buek model. Ndak ado buek buek. Ado teka-teki, teka tu tu. Iya. Salah lah. Ciek lai lah. Ku kalah, ai dah taruh kan. Tunggu pikia lo. Ndak ado rokok dek tok sahur dah ni. Ha, ka. Kan ado oto yang kancang bana kan. Ah, barantinyo. Ah, ban ma yang dulu baranti kaya? Ban ma yang baranti dulu? Ah. Nyo kancang. Wuh, ah, baranti. Ah, ban ma yang dulu baranti? Oh. Ban, ah, kok bisa deh? Ban a. Ban serap. Nah, iya, Pak, nah, baliak. Ah. Oh, ban serap. Iya, iya, iya. Tagak lancar si baru. Hebat, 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 hebat. Iya, nah. Tenang deh, nah. Baliak ka satang lah. Ya, kok dah satang ni. Sampai satang. Berarti tingga ampek kok ado lai. Ah, ciek lai dan pikia lai lo. Tiba nang ya. Betul ya, agak aman lah. Ngana ada pek kok satang lah. Ah, aku ah. Lampu. Lampu. Ah, lampu ajaib tu kan kalau ditokok-tokok, digusuak-gusuak, kalua jin. Iya. Ya kan? Lampu Aladin, gusuak-gusuak, kalua jin. Kalua jin. Ah, ko ado lah lampu. Lampu. Kalau dipacahan, dipacahan, kalua urang. Kalua urang. Ah, lampu apa ya? Iya. Lampu dipacahan. Kalua urang. Kalua urang. Lampu jin tu kalua. Diusap-usap tu kalua jin. Ah. Oh, ah, kalua. Ko lampu kalau dipacahan, kalua urang. Kalua urang. Ah, nampak ya? Lampu, pacahan, kalua urang. Lampu kamera nak. Lampu kamera. Tu dak ado urang dalam dah. Ha, ado urang dalam dah. Ado, jadi gitu-gitu. Itu video dalam dah. Dak urang ko, urang kalua, urang sabana kalua. Iyo, urang sabana kalua. Iyo, lampu. Ndak. Dua urang ni. Salah. Iyo, nyo pasal nyo kamera tu, ah, HP pacah. Salah, salah, salah. Lampu urang sabalah rumah. Cang pacah nak kalua urang tu. Ah. Cang pacah lampu urang sabalah, tak kalua urang tu.